Pak Ustaz, ada seorang ustaz yang statusnya sebagai presiden pada suatu pertubuhan mengatakan bahawa perayaan Bon Odori boleh dirayakan oleh agama lain. Maksudnya agama berkenaan. Yang berlaku di Jepun yang beragama Buddha. Sebab ia adalah sesuatu yang mereka yakini, yaitu tentang kembalinya roh-roh nenek moyang mereka. Kalau itu memang keyakinan mereka sebagai non-Muslim, yang ada unsur-unsur khurafat, mendakwa roh nenek moyang akan balik. Jangan dihalang mereka melakukan perayaan tersebut. Sebab begitulah keyakinan mereka. Yang tak boleh ialah umat Islam jangan sampai terlibat atau ambil bahagian. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Bagi Ustaz, statement Ustaz berkenaan memang betul. Islam melarang kita memaksa orang lain memeluk Islam. Ayat 256 dari surat Al-Baqarah. Setelah ayatul kursi. La ikraha fid din. Tidak ada paksaan dalam agama. Ini sesuai dengan keputusan atau ketetapan kerajaan Malaysia. Agama resmi, agama Islam. Tetapi membolehkan orang-orang yang beragama lain Islam untuk mengamalkan agama mereka. Kalau demikian keyakinan mereka, silakan, jangan dilarang. Itu ketetapan yang betul. Cuma yang tak boleh umat Islam ambil bahagian. Sebagaimana ada gereja di Malaysia yang orang-orang Kristian pergi ke gereja pada setiap hari Ahad. Ada tokong, ada kuil, ada patung disembah oleh orang-orang Hindu atau Buddha. Kita tak boleh larang. Yang tak boleh kita ambil bahagian. Coba lihat bagaimana nasihat Nabi. Ketika mendapat respon daripada sahabat untuk memanggil umat Islam untuk salat menandakan masuk waktu, bagaimana kalau kita bunyikan trompet, kata Nabi, jangan, itu cara orang Yahudi. Bagaimana kita bunyikan bel atau lonceng, jangan, itu cara Nasrani. Bagaimana kita unggunkan api, jangan, itu cara orang Majusi, penyembah api. Ini memberi isyarat kita tidak boleh ikut cara ibadat orang-orang kafir. Sehingga muncul hadis sahih, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai suatu amalan seperti amalan orang kafir, dia termasuk orang itu, termasuk kafir. Sabda Nabi. Hadis sahih. Itu penjelasan dari Pak Ustaz. Kebolehan itu untuk mereka. Tapi bukan untuk kita. Sebab di dalamnya ada unsur syirik. Itu sebabnya kalau Ustaz boleh tambah sedikit. Keyakinan orang-orang Islam bahawa roh orang yang sudah mati boleh balik lagi pada hari ketiga, boleh hari yang ketujuh, hari yang ke-40. Itu fahaman syirik, itu fahaman khurafat. Sebab
dia ada kaitannya dengan pahaman Hindu yang dipanggil dengan reincarnation, roh balik. Apa kata Quran, Pak Ustaz, tentang roh? Kita dah sebut pada ayat 85 surat Al-Isra. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad, tentang roh. Jawab saja kepada yang bertanya, roh urusan Tuhanku. Sebab kamu tidak diberi ilmu kecuali sedikit sangat. Ini belum lagi kita bawa ayat 15 dan 16 dari surat Al-Mu'minun. Apa kata Allah? Apabila kamu sudah mati, hanya pada hari kiamat saja rohmu baru dibangkitkan. Bila kamu sudah mati, rohmu dicabut, hanya pada hari kiamat saja baru kamu dibangkitkan. Ini memberi isyarat kebangkitan itu berlaku hanya pada hari kiamat. Tidak ada istilahnya sebelum kiamat itu roh boleh keluar masuk, boleh datang lihat family. Itu sebabnya ada kepercayaan roh datang, roh datang. Ini semua khurafat dan boleh membawa syirik sebab ia bercanggah dengan ayat Quran. Okey. Soalan yang kedua, Pak Ustaz. Ada ustaz yang menggalakkan baca selawat 10 kali dengan selawat tertentu. Selepas selesai salat, baca 10 kali. Membaca selawat tersebut dengan meletakkan tapak tangan pada jantung kita. Fadilatnya, orang tersebut tidak akan diserang oleh penyakit jantung. Orang tersebut akan sehat. Orang tersebut tidak akan stroke. Selawatnya berbunyi, Allahumma salli ala qalbi Sayyidina Muhammad. Yang artinya, ya Allah, berilah kesejahteraan pada hati penghulu kami Nabi Muhammad. Apa komen Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, amalan ini tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawat jenis ini juga tidak pernah datang dari Nabi. Kata para ulama, setiap ada bacaan selawat yang ada tambahan Sayyidina, confirm itu bukan dari Nabi. Ketika turun ayat 56 surat Al-Ahzab, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi. Orang-orang yang beriman, berilah salawat dan salam ke atas Nabi. Ketika ayat ini turun, sahabat bertanya, Ya Rasulullah, kami orang-orang yang beriman disuruh oleh Allah agar bersalawat dan memberi salam kepada Tuhan. Tuhan telah ajar kami bagaimana memberi salam kepada Tuhan. Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa kaifa nusalli alaih. Macam mana kami bersalawat kepada Tuhan? Coba dengar jawaban Nabi. Qul, katakan saja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang panjangnya, ini yang namanya salawat Ibrahimiyah
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad hingga akhir. Ada 6-7 macam salawat yang datang dari Nabi. Semuanya tanpa menyebut Sayyidina. Nah, Ustaz tidak bahas ya, apa hukum kalau tambah dengan Sayyidina? Para ulama ada perbincangan tersendiri. Ustaz dah jelaskan sebelum ini. Namun, yang terbaik bila salawat itu tanpa Sayyidina, sebab yang demikian itu yang datang dari Nabi. Jadi menjawab soalan tadi, baca habis salat 5 kali dalam sehari. Setiap habis salat baca 10 kali. Allahumma salli ala qalbi Sayyidina Muhammad 10 kali. Letak tangan di jantung. Kamu akan terhindar daripada stroke. Kamu akan terhindar dari sakit jantung. Pertama, salawat itu bukan datang dari Nabi. Rawatan semacam itu juga bukan datang dari Nabi. Wallahu a'lam. Yang ketiga, adik saya sudah meninggal dunia, Pak Ustaz, dan meninggalkan suami dan anak perempuannya. 2 saja. Yang menjadi persoalan saya, adik saya yang telah meninggal dunia, Allah yarhamha, meninggalkan duit KWSP. Duit simpanan pekerja. Penamanya adalah anak perempuannya. Salah satu nama yang apabila seseorang itu ada masalah, meninggal dunia, anak perempuannya sebagai penama. Soalan saya, adakah suami ada hak terhadap duit KWSP yang ditinggalkan tersebut? Hadirin dan hadirat, bagi pandangan Ustaz, duit yang ditinggalkan oleh isteri tersebut yang berasal dari KWSP termasuk tarikah. Tarikah maknanya harta peninggalan yang meninggal dunia, yang hendaklah dipusakai, diagih-agihkan secara faraid kepada orang yang layak menerimanya. Dalam ilmu faraid, suami layak menerima peninggalan isteri. Sebagaimana anak-anak, tak kira laki-laki, tak kira wanita, layak. Oleh sebab itu, menurut pandangan Ustaz, suami juga layak mendapat duit peninggalan KWSP, bukan hanya untuk penamanya saja. Cuma nasihat Ustaz, tolong tanya jabatan agama terdekat, bahagian faraid, atau Tuan Mufti, minta fatwa. Kalau Ustaz punya pandangan ini berbeza, ambil pandangan Tuan Mufti atau jabatan agama yang memang handle perkara ini setiap hari. Tapi berdasarkan ilmu Ustaz, suami termasuk ahli waris yang layak menerima harta peninggalan seseorang. Wallahu a'lam. Yang keempat, ini pertanyaan dari Singapura. Pak Ustaz, sejak PKP, COVID-19, sangat banyak muncul ceramah-ceramah secara online. Yang baik-baiknya banyak, yang mengarut punya juga banyak. Saya menjadi pusing. Malah ada yang bersifat mengadu domba antara satu ustaz dengan ustaz yang lain.
Tapi alhamdulillah berkat kita sudah dapat bimbingan dari ustaz kita berdasarkan Quran dan Sunnah, kita dapat menilai mana yang patut kita terima untuk diikuti, mana yang patut kita tolak. Tapi bagaimana dengan orang awam lainnya yang tidak mendapat bimbingan? Lebih kurang seperti itu bunyi pertanyaan. Pertanyaannya panjang. Jawaban Ustaz. Allah Subhanahu wa taala telah memberi panduan dalam Al-Qur'anul Karim ayat 17 dan 18 dari surat Az-Zumar. Coba dengar baik-baik. Ayat ini Ustaz selalu ulang-ulang. Fabashshir ibadilladzina yastami'unal qaul fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Penghujung ayat 17 disambung dengan ayat 18. Allah Subhanahu wa taala memberi gambaran dalam ayat ini. Ada dua syarat. Kalau seseorang itu ingin mendapat berita gembira, kalau seseorang itu ingin mendapat hidayah, kalau seseorang itu mau dikategori sebagai orang yang berfikiran waras, coba dengar terjemahan harfiah, literal translation. Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar perkataan. Yang kedua, lalu dia ikuti mana perkataan itu yang paling baik. Merekalah orang yang akan mendapat hidayah Allah dan merekalah orang yang berfikiran waras. Ada perkataan fabashir, sampaikan berita gembira. Ada perkataan, merekalah orang yang dapat hidayah. Ulaikal ladzina hadahumullah. Ada orang yang dikatakan oleh Allah orang yang berfikiran waras. Wa ulaika hum ulul albab. Tapi syaratnya Allah yang sebut. Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar. Termasuk mendengar Al-Quran. Termasuk mendengar hadis Nabi. Termasuk mendengar ceramah agama. Termasuk mendengar ceramah agama offline atau online. Banyak dengar. Tapi bukan semua yang dia dengar, dia mesti ikut. Nah, syarat kedua, lalu dia ikut apa yang dia dengar, mana yang lebih baik. Nah, kata ulama tafsir, mana yang lebih baik ialah mana ceramah yang ada membawa hujah dan dalil dari Quran dan Sunnah. Bukan yang kita ikut berdasarkan siapa yang bercakap. Itu sebabnya ada satu bidalan, unzuru ila ma qala wa la tanzuru ila man qala. Perhatikan olehmu apa yang diperkatakan dan jangan kamu lihat siapa yang mengatakannya. Bukan siapa, tapi apa yang dia kata. Ada hujah atau tidak. Tahniah kepada yang bertanya, sebab beliau salah seorang yang mendapat bimbingan melalui kuliah-kuliah online seperti ini. Juga jemaah sekalian yang istiqamah dengan kuliah seperti ini, sehingga kita dapat menilai mana yang patut kita ikut, mana yang patut kita ketepikan.
Itu sebabnya Ustaz galakkan sangat. Kuliah-kuliah seperti ini, YouTube-nya share kepada orang-orang yang kita kenal, lebih-lebih lagi kepada saudara mara yang terdekat yang kita kasihi. Apa yang ditanya oleh Puan tadi dari Singapura, memang ada betulnya. Selama PKP 2 tahun lebih ini, banyak kuliah online. Tapi syukur Alhamdulillah. Dalam masa PKP ini juga, muncul orang-orang yang pakar dalam Quran dan Sunnah. Memberi teguran kepada ustaz-ustaz tertentu yang menyampaikan ajarannya tanpa membawa dalil, atau kalau ada pun dalil, hadisnya tidak sahih, itu didedahkan dan itu tidak salah. Sebab mereka telah sampaikan kepada orang ramai, maka pembetulan juga perlu diketahui oleh orang ramai supaya mereka jangan terikut-ikut. Terima kasih terhadap pertanyaan Puan. Pertanyaan yang kelima. Pak Ustaz, seorang ustaz penceramah yang terkenal berpesan. Ingat ya, ustaz tidak suka sebut nama ustaz-ustaz tertentu, supaya jangan salah faham. Ini memberi isyarat tak kira dari mana pun datangnya pesan penting tersebut, yang digunakan istilah sungguh mengejutkan. Ustaz yang terkenal tersebut berceramah mengatakan bahawa anak-anak mesti hadiahkan Al-Fatihah kepada ibu bapa setiap selesai salat. Jangan lupa sedekahkan Al-Fatihah kepada ibu bapa selepas salat subuh. Niscaya anak tersebut murah rezeki. Nah, dikaitkan. Bila sedekah Al-Fatihah, murah rezeki anak tersebut. Timingnya selepas salat subuh. Sedekahkan surah Al-Fatihah kepada ibu bapa, yang fadilatnya anak tersebut murah rezeki. Itu satu statement. Yang kedua, jangan lupa doa ibu bapa setiap hari. Niscaya ada faedahnya untuk ibu bapa, sama ada mereka masih hidup atau mereka telah meninggal dunia. Pak Ustaz, tolong beri pencerahan sampai di mana kebenaran statement Ustaz yang terkenal tersebut. Jawabnya, statement yang pertama, hendaklah hadiahkan Al-Fatihah kepada ibu bapa setelah selesai salat subuh dengan fadilatnya murah rezeki. Tidak ada langsung riwayat itu dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat, menyebut tentang fadilat-fadilat itu menyangkut perkara ghaib yang tidak ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang diketahui oleh Allah sahaja namanya ghaib hakiki. Yang diketahui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena beliau menerima wahyu, itu namanya ghaib idhafi. Ghaib hakiki seperti bila kiamat akan terjadi. Ghaib idhafi seperti pengetahuan Nabi menyebut tanda-tanda dekat kiamat bila terjadi ini. Manusia seperti kita walaupun bertaraf kiai, habib, wali-wali Allah, tidak tahu perkara ghaib. Tidak tahu perkara ghaib maknanya tidak maksum. Nah, sekarang ustaz tersebut walaupun terkenal menyebut baca Al-Fatihah setelah selesai salat subuh, hadiahkan kepada ibu bapa
fadilatnya murah rezeki, tolong abaikan. Adapun tentang doa kepada ibu bapa, yes. Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3, sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak saleh yang mendoakan ibu bapa. Malah dalam hadis lain riwayat Imam Bukhari, Nabi bersabda, ibu bapa dalam kubur diangkat tinggi oleh Allah, tak semena-mena oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu dia bertanya, Rabbi, oh Tuhan, mengapa derajatku diangkat begini tinggi, begitu tinggi? Lalu dijawab Allah melalui malaikatnya, waladukal ladzi yastaghfiru laka fid dunya au kama qala. Karena baru sebentar anak-anakmu di dunia mendoakan kamu. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik aku sejak kecil. Itu sebabnya prasanta setiap doa yang Ustaz bimbing habis ceramah, kita awali dengan itu. Itu rahasianya. Yes, doa pada mak bapa, sama ada mereka masih hidup atau telah meninggal dunia, sangat disuruh oleh Nabi. Tapi menghadiahkan Al-Fatihah karut tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terakhir yang keenam. Pak Ustaz, saya ajar mate saya, pembantu rumah, Al-Quran. Saya gunakan buku Iqra. Buku-buku jilid pertama, kedua, ketiga, keempat, saya tak begitu bimbang sebab hanya menyebut makhraj. Alif, ba, ta, sad, shin, ha, ha, jim. Tapi bila naik ke buku yang kelima, sudah mula baca potongan-potongan ayat Al-Quran. Pertanyaan, bila saya mengajar pada buku yang kelima, di mana mat tersebut baca ayat Quran, sedangkan dia sedang datang bulan, haid, bolehkah Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, membaca Al-Quran, orang yang haid membaca Quran, ada pembahasan para ulama fiqh. Tidak semua mereka sepakat tak boleh baca sama sekali Al-Quran bila sedang haid. Yang pertama, tak boleh baca sama sekali, itu pandangan satu. Ini pandangan yang agak ekstrim. Pandangan yang sederhana, dan Ustaz cenderung pada pandangan yang sederhana, dikecualikan bila Quran itu menjadi amalan tetap harian, wirid harian, seperti umpamanya wirid pagi dan petang. Betul tak terlibat dengan 10 ayat dari surat Al-Baqarah? Ada dalam kitab wirid Rasulullah. Betul tak menjadi amalan setiap pagi dan petang 3 qul, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, itu semua ayat Al-Quran? Betul tak sebelum tidur kita digalakkan membaca ayatul kursi supaya tidak diganggu oleh syaitan? Itu dibolehkan, sebab itu wirid. Demikian juga apabila kita mengajar seseorang mengaji. Yang guru mengajar ini wanita, datang haid, sekedar mengajar dibolehkan. Yang ketiga,
juga adalah boleh bila wanita itu hafizah. Anak gadis kita belajar menghafal Al-Quran. Sudah baligh. Kalau tidak diulang dalam 5 hari seminggu, jadi lupa. Para ulama berpendapat hukumnya boleh membaca Al-Quran. Jadi termasuk wanita tadi, med, apalagi hanya potongan-potongan ayat Quran, karena dia belajar, dibolehkan walaupun dia dalam keadaan haid. Termasuk yang mengajar, juga boleh mengajar ayat Quran, karena tugasnya sebagai pengajar. Ustaz,